Twb yuav txog 30 lawm, Paj txiv duab twb tawg ntsa paug, cas yuav kho siab luaj li no. Nej cov kws hais tias muaj tus hlub zoo zoo ces 30 dhau mus, nej yuav sib yuav ua txij ua nkawm zoo li peb no ces tsis muaj tug. 30 dhau mus, ntshe peb yuav npaj txiam npaj txuas, yuav mus pib qab teb luag teb kom dav dav, zoo cog nplej zoo cog pob kws, kom mi nas mi noog tsis los noj peb tej qoob tej loo. Nej cov muaj tus hlub zoo zoo ces 30 dhau mus ntshe nej yuav muaj txij muaj nkawm, yuav mus ua nplej teb, yuav mus ua qoob ua loo, hnov mi suab kab suab noog quaj los ntshai nws yuav tsis kho nej siab. Nej yuav nyob luag ntxhi, zoo li peb no ces ntshe yuav nyob kho siab kawg os. Paj txiv duab tawg yog lub caij kws hais tias kho siab heev, hnov me nas me noog quaj ntshe yuav kho siab ib zaug, hnov me kab nplej teb quaj ntshe yuav poob kua muag. Nej cov kws hais tias muaj tug ces ntshe nej yuav nyob zoo siab heev, yam li kws hais tias tsis muaj kev ntxhov siab. Zoo li peb no ces ntshe yuav nyob lwj ntsws heev os. Kuv cov phooj ywg, nej ces muaj tus zoo zoo, ntshe yuav tsis kho nej siab os. Paj tsiab 30 dhau mus, ntshe nej yuav tsis zoo ib yam li kuv, es yuav mus ib leeg npaj txiam npaj txuas, mus pib qab teb qaum teb kom dav dav. Zoo li kuv ces nyob ntsog me kab me noog quaj, nyob ntsog me nas me noog seev. Paj tsiab 30 dhau mus, luag tej nim pib luaj teb, pib cog pob kws, ua liaj ua teb. Thaum dhau mus ces Paj txiv duaj yuav pib zeeg, tej me nplooj khuam yuav pib poob, ua cas lub niaj los tsuj lub xyoo, es xyoo no kuv yuav tsis muaj tug. Ua cas lub xyoo no kuv nim yuav tsis muaj moo zoo li nej, es yuav muaj khub yuav mus ua ib ke. Zoo li peb no ces txawm yuav tham leej twg los yeej ntsog tsis tau nyob ntev, nyob ib pliag ntshis nws yeej dhuav yus lawm. Txawm yuav ua zoo npaum li cas rau leej twg los luag yeej tsis pom txoj kev zoo. Es Paj tsiab 30, kuv thiaj li nyob tsis muaj khub, thiaj li nyob ib leeg ntsoog ntsho tu tu lub siab, vam tsis siab hais tias kuv cov me phooj ywg thov kom nej sib hlub os. Nyob li ntawm kuv ces ntshai tiam no yeej yog yug los ua liaj ua teb kom tag lub sij hawm thaum kuv muaj hnub nyoog, saib kuv puas yuav muaj ib tug zoo ib yam li neb nyob ua ib khub, es tso Paj tsiab 30 yuav mus ua ib ke, kom nws lom zem xauv npog zoo ib yam nej, es nws thiaj li tsis kho kho kuv lub siab os kuv cov me phooj ywg. Ib xyoos lub caij nyoog tsis tos, ib lub hlis yuav dhau mus zuj zus. Ua cas lub ntiaj teb no yuav tsis txawj pov hloov mus, zoo ib yam li lub siab ntshav, es txhua txhua lub Paj tsiab 30, es nws yuav muaj kuv nrog nej nyob ua ib ke, zoo li kuv tau pom nej ua ke lom zem heev. Nyob li ntawm kuv ces yeej nyob zoo ib yam li ib tug neeg raug txim. Me Paj tsiab 30, koj yog ib lub tsiab lom zem heev, tiam sis nyob rau xyoo no ces yeej tsis lom zem rau kuv ib qho li os, vim hais tias kuv tsis muaj tug. Nyob rau hauv kuv lub neej ces tsuas yog npaj txiam npaj txuas, es yuav pib mus ua qoob ua loo nyob rau qab roob qab hav, nyob rau hav zoov dawm nuj txeeg, yuav mus pib qab tej luag teb kom dav dav, kom tau noj tau hnav xwm teb xwm chaw. Tiam sis kuv tu siab ib qho hais tias kuv nim yuav tsis ntsog luag muaj tug, es lub me siab no thiaj li mob tag npaum li no. Ntshe tej zaum kuv yeej yug los zoo li no, es txhiab txhiab lub peb caug thiaj tsis muaj tug nrog kuv khub, es peb caug tag kuv yuav nrog luag muaj txij muaj nkawm. Ntshe tej zaum nws yog vim kuv txoj moo, kuv txoj moo tsis zoo li os. Kuv cov me phooj ywg, peb caug dhau tag mus.